Nilip Press Club mate pherangke abitung pini nanglitum aphan nangchupha ateng pen nanglitum dak neli methang ahem along kevang apot nanglitum do-an aphan kardom nangpajirlo. Pini nanglitum aphan nangkechupha alamthe lapu helo, kedamtang Vosik nerkep Karbi Anglong Autonomous Council kilik along itum Diphu Central Committee APHLC party pen neliphan dak Nilip apharman a-candidate pu neliphan ingvaisi neli kedamtang Vosik nerkep bangso kilik along chepatedunlo. Labangso kachepatedun mate la kachedandun abangke jasemet ladak Nilip along kadokave a-candidate bang nerkep do, la bang nerkep a-candidate angbong pen jasemet nelitum kachedan abangke BJP mate non ruling atum candidate pensi neli chedanlo. Lasi labangso an kangtang kring nelitum kachedandun abangke nelitum methang ta chemanghu meme. Athema BJP atum alanglitum kachepahaiji pura adon tin 1500, 1000 lapen 1500, 1000 alangtum ron ponlo. Ajo, jo pangthang. Jo thom ni thom an bak do latum poisa kironlo, kironlo. Laso angbong pen nelitum APHLC party atum ke idon 1500 lapen 1000 kipi unji kali, nelitum sika isi ta nelitum ke pi unji. Lapen sika isi ta nelitum pipe. BJP atum amethang worker atum aphan hum pharo pharo hala alangtum a-bike atengki jangthu paplengset paplengset. Lapen alanglitum hala a-motor car ta ason athanglo jangthu paplengset paplengset. Lapen alangtum chikli kevang ateng ateng rong along kehelam la ahiri chipi. Nelitum a-party ke camping kedamji aphan ta jangthu ave lapu igo cheplai. Lapen hala motor car kedo-i ke aphi langlo, nelitum ke pharo pharo hala alangtum a-bike atengki jangthu paplengset paplengset. Lapen alanglitum hala a-motor car ta ason athanglo jangthu paplengset paplengset. Lapen alangtum chikli kevang ateng ateng rong along kehelam la ahiri chipi. Nelitum a-party ke camping kedamji aphan ta jangthu ave lapu igo cheplai. Lapen hala motor car kedo-i ke aphi langlo, nelitum ke isi a-bike alongsi bang phli, bang kethom, lapen ansi nelitum ke camping ta kedamlo. Lasi lapu-an akave angbong seta nelitum dak Women Wings Committee, lapen Youth Wings a-committee, lapen Polling Booth a-committee, lapen ke CC a-committee, la kadokave nelitum kavepin angbong pen sitame keklem kachepaningding, lapen nelitum kaphere ave, avedet angbong sitame nelitum katherak ave, lapen nelitum ajo phirlo sita nelitum dode sangse pen khei akesung alam, longri akesung alam, nelitum ahokpet nelitum kethan dam ajoine rat atum nelitum alamthe lapen kadokave Karbi Anglong arat akesung alamthe alanglitum ta tangka chididun pen ajoksi nelitum ongdung a-votes abang nelitum longponlo. BJP atum nelitum aphan nangkirit ongdoi dilo. 500 akepleng ale alangtum nelitum aphan nangkirit kali. Bonta ladak angbong, ladak angbong nelitum kerem nangkok abangke, isi abangke lahelo. Hala dak Nilip arlo ajahak akeche aso atum do, a-polling dokok. Keche aso atum a-polling isi hini vet ajoine si nelitum dak Nilip along APHLC Nilip abangke kerem idun nanglo. La isi lo, lapen isi alamthe abangke neliphan nangparemji pura, ahoklo neli hala election campaign bom ahut ta ningjelo, lapen election hala jitu declare le aphrang, lapen election declare det pen, lapen declare le aphrang tame dak BJP atum nangketoi a-candidate do-oji pu neli halaso ta ningjebom. Thik ta thiklo.